Saludos Wargamers and Players, bienvenidos a Miniature Wars, soy Minkop y en esta guía de pintura veremos cómo dar color al Fleetmaster de los Elfos Oscuros. Lo primero que haremos será empezar por los dorados. Con un pincel pequeño daremos una capa base de Balthazar Gold. Cuando esta capa seque, daremos un lavado con Agrad Earthshade. Con la shade seca, pasaremos ahora a dar lustre al oro. Para ello usaremos Gehenna Gold para el primer tono. Luego este lo mezclaremos con Auric Armor Gold. Los perfilados finales los añadiremos con un poco de Iron Breaker en la mezcla. Es el turno de los otros metales, las armas, la pata de palo, bueno, de metal en este caso, y la hebilla del cinto que tiene en el pecho. Esto todo lo pintaremos con una base de Bold Metal Gun mezclado con Avalon Black. Luego daremos una capa de Null Oil. Ahora, a modo de raspado, daremos luz con Iron Breaker Armor. Cuando terminemos este paso, daremos una pasada leve con la shade Biel Tan Green. Para guantes, pelos y bota se usará negro. En este caso, use el set de bala negros de Andrea Colors. Para pintar la tela de los pantalones, comenzaremos con una base de Caliban Green. Para iluminar este color, le iremos añadiendo otros dos colores. Primero, le añadiremos Calevite Green y poco a poco le vamos poniendo Sibarite Green hasta que lleguemos al tono de verde que buscamos.
Para la armadura, mezclaremos Abaddon Black con Nagaroth Night. Esto nos valdrá de base desde la que partir para las diferentes luces de la armadura. Cuando hayamos aplicado esta base, añadiremos más Nagaroth Night para la siguiente etapa. Ahora aplicaremos un lavado con Druchii Violet a la armadura. Ahora, para las luces de la armadura, añadiremos Ushabti Bone al Nagaroth Night. Poco a poco iremos creando una escala de color desde la base a la luz. Para la piel que se usa a modo de capa, usaremos de base este Geddon Scale Grey para la parte escamada. Cuando hayamos aplicado esta capa, daremos un lavado con Null Oil.
Con la tinta seca daremos nuevamente Stegadon Scale Green, pero de forma suave, con pasadas superficiales para dar volumen a las escamas y crear un efecto de desgaste en los extremos. Para la luz final, con la que resaltaremos las escamas, añadiremos un poco de Temple Guard Blue al Stegadon Scale Green. Para la parte interior de la piel, aplicaremos una mezcla de Rat Skin Flesh con Kearney Brown. Cubriremos bien y una vez se seque, daremos un lavado con Agrad Earthshade. Con la shade seca, daremos pasadas suaves con la mezcla base para dar volumen. Para el rostro, o más bien para la piel de Fleetmaster, aplicaremos una mezcla de Rat Skin Flesh con Palik Witch Flesh como capa base. Luego, usando esta base y añadiendo cada vez más Palik Witch Flesh, iremos creando las facciones y la luz del rostro y la piel. Para la parte blanca del pelo, mezclaremos un poco de Kearney Brown con Palik Witch Flesh como base, e iluminaremos con Palik Witch Flesh mezclando con White Scar. Para la mandíbula de tiburón, seguiremos el mismo proceso que si pintamos huesos. Con base de Calzam Brown,
a la que luego iremos añadiendo Uchap Tibón para ir creando el efecto hasta llegar al tono de hueso que deseamos. Y ya tenemos listo nuestro Fleet Master del Arca Negra, que estará deseoso de comandar a sus corsarios en busca de barcos que piratear. Espero que os haya gustado esta nueva guía de pintura. Os invito a suscribiros si aún no lo estáis, para que no os perdáis ni un solo vídeo de nuestro canal. Muchas gracias por vernos y hasta la próxima.